Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī, nā tātou tei mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mahana toru, 31 nō Tītema, i hea ʻoutou e faʻahanahana ai i te pō matahiti ʻāpī, ʻua ineine hoʻi te mau fare ʻārearearaʻa i roto ia Papeʻete, tē toe noa ra te hoani nō teie pō. I mua i te ʻōroʻa matahiti ʻāpī, ʻa ara i te mau ʻati purōmu, te tuhaʻa ʻohipa ia te reira a te feiā tūpohe auahi, te mau mūtoʻi atoʻa o te fenua nei, nō te tahi mau parau ʻāpī, nō te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi. Fāriʻi roa mai tātou i tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, ia Heimanu Manutahi, mai Faʻaʻā ʻāua mai. Te ahi tiri, taoʻa mātauhia teie nō te haʻapaʻaʻina ʻia tae i te hora 12 i teie pō, e ara maitaʻi rā i tā tātou mau ʻanimara, rātou hoʻi tei ʻore e tūʻati nei i te pāʻina ahi tiri. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tau hora noa e toe nei hou tātou ʻa taʻahuri atu ai i roto i te matahiti ʻāpī, matahiti 2026, e mai tei mātauhia, e matara iho ā te mau fare ʻārearearaʻa i roto ia Papeʻete, te rahiraʻa, ʻua iriti mai te hora 4 i teie taperaʻa mahana, e hope roa ananahi poʻipoʻi, te mea rā te mau haʻapāpūraʻa a Heimanu Manutahi, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Esther Cuneo. ʻAita e vāhi e ʻaita te taʻata e ʻārearea nō te faʻahanahana e nō te fāriʻi i te matahiti ʻāpī. Nō inanahi rā tō teie mau rave ʻohipa faʻanahoraʻa i te mau faʻaunaunaraʻa, hōʻē ā atoʻa nō te mau ʻairaʻa māʻa, inaha mai te hora 11 i te pō, hau i te 100 taʻata o tāna e fāriʻi e tae atu i te hora 6 i te poʻipoʻi. Tē tiʻaturi nei mātou, e au maitaʻi te hoani i teie mau faʻaunaunaraʻa, ʻōroʻa teie nō te faʻahiahia, e ʻite mai ʻoe, hōʻē mahana taʻatoʻa nō te faʻaineine i teie ʻohipa. Hinaʻaro te taʻata e ʻārearea i te hōʻē vāhi e taʻoto roa atu ai reira, te tumu nō teie mau hiʻopoʻaraʻa a te mūtoʻi i te hiti purōmu. ʻAita te matahiti 2025 i hope atu ra, e nā te hoani i te tāpaʻopaʻoraʻa i tā rātou ʻairaʻa māʻa. Tītauhia te mau rimatoro, inaha e tau ʻōroʻa teie, te pūai o te taʻata, tei niʻa te ʻārearea. Mai te mea e ʻārearea te rahiraʻa i niʻa i te fenua, ʻaita vetahi e haʻapae i te ʻārearea i niʻa i te pahi. Inaha nō teie taharaʻa mahana nei tō ʻAremiti, faʻaruʻeraʻa i te uāhu nō Papeʻete, tere tiʻa atu ai i Moʻorea. Terā ē nō te mea hoʻi e pō matahiti ʻāpī teie, e riro ānei ʻoutou i te faʻahanahana i te reira rāpae, ʻaore ia i roto i te ʻutuāfare, e aha tā ʻoutou poroʻi nō teie matahiti ʻāpī e fā mai ra, teie mai te tahi mau pāhonoraʻa uiuihia e Davidson Bennett. ʻAita, tē haere ra i Tautira, tūpae hoʻi e mea nā hea parau. Tō ʻoutou nā i pae miti nā ʻō, e tō. E tamariʻi, e toru ʻōpū fētiʻi tei ʻāmui mai nō teie pō. E fāreva atoʻa terā mea hitiri pirata. I roto i teie pō, i roto i te ʻutuāfare Mauruma, e faʻaineine tāna nō tāna pureraʻa hopeʻa matahiti, parauhia e tātou e pō matahiti, ā? ʻO terā ia, ʻo te faʻaineine i te hōroʻa o tō tātou Fatu, haʻamata ia te reira i te hora 5. E aha te ʻohipa nō teie pō nō teie nei ʻōroʻa, ʻaita e hau noa i roto i te ʻutuāfare. Haere i te pureraʻa, haʻamāuruuru i te Atua, te hōroʻaraʻa mai i te hopeʻa matahiti, nā roto i te hau. Teie nei, ʻaita e uta mai tō te fare, mau ana hoa tū taʻata. Faʻaea noa hoʻi mai te hau, ʻia tau haere haʻamāʻona nei te purōmu. Faʻaea noa i te hau i te fare, ā. ʻAita tāua e aha tō mua mai, e aha tō muri mai, ā. E haʻapaʻo maitaʻi, ā, e paʻi faʻahoro te pereʻoʻo teie pō. Vai noa i te fare, ā, faʻaea noa te fare, e. ʻO te mahana, ʻo rahi tātou te mahana. Ā? Rahi tō te. E ke tau reira te mai te faʻaroʻo te pure a te rūʻau. Ā? Te faʻaroʻo te pure a te rūʻau. Ānei faʻaroʻo te pure a te rūʻau, huru ʻōrua. E ka mua i te mahana e, nā ka tamariʻi faʻatere mai te metua i te mahana. Ā? E te tau, nā hōʻē tau e pāhono tō rāpae ra. ʻAita e inu ra, nō te tamariʻi hoʻi ia teie pō, ā. ʻĀrearea hoʻi ia hīmene riʻi, ā. E parau te mau ʻāʻai, ia te mau tamariʻi teie pō, ā. Terā ē mai te hora 5 i teie taharaʻa mahana, ʻua haʻamata te mau mūtoʻi i te rave atoʻa i tā rātou tuhaʻa ʻohipa, hiʻopoʻaraʻa i te feiā faʻahoro pereʻoʻo, tere roa tātou i teie taime nei i Tīpaeruʻi aʻe ra, i Faʻaʻau, ʻāreʻa rā i reira e fārerei atu tātou i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ia Heimanu Manutahi, tei ʻāmui atu i pihaʻi iho roa i te mau mūtoʻi. Heimanu, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, e aha atu rā te huru o te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi i teie taime nei? E, ʻia ora na Vaitiare, nā reira atoʻa ia ʻoutou e hoa here mā, e naeʻahia atu i teie haʻapurororaʻa tiʻa, mai ʻō nei atu i Faʻaʻā nei, teie tuhaʻa nō ʻAuae. E ʻite mai tātou ē, mai te hora 5:30, te haʻamataraʻa tō teie mau mūtoʻi farāni, haʻamataraʻa i tā rātou nei mau hiʻopoʻaraʻa, maoti rā te tāpeʻaraʻa i teie mau pereʻoʻo, nā reira atoʻa i te mau fauraʻo piti huira. E ʻite mai ra tātou i niʻa ia Pōrīnetia taʻatoʻa, hau i te taiʻohia 300 rahiraʻa mūtoʻi nā te hau, e mūtoʻi farāni tei tonohia nō te hiʻopoʻaraʻa i teie mau pereʻoʻo, tōna auraʻa 220 mau mūtoʻi farāni, e 70 tiʻahapa mau mūtoʻi nā te hau. Hiʻopoʻaraʻa teie, nō te mea tē piri nei te matahiti ʻāpī, ʻoia teie tau ʻōroʻa, e hiʻopoʻa hoʻi teie mau mūtoʻi i te mau pereʻoʻo, pāheruraʻa iho ā ia, mai te mea tē vai nei te ʻavaʻava, mai te mea tē vai nei teie ʻava taʻero, ice, te pakalolo, e hiʻopoʻa atoʻa rātou, mai te mea tē faʻatura nei te taʻatoʻaraʻa i te ture purūmu, e mai te mea tē vai nei tā rātou nei tāreta faʻahororaʻa pereʻoʻo. Nō teie rā taime, e taiʻo noa tātou e hau i te pae mau pereʻoʻo fauraʻo piti huira tei tāpeʻahia mai, e te tahi atoʻa parau nā tātou, i te hora. Nō teie noa taime, tō te mau mūtoʻi nā te hau tonoraʻahia atu i teie tuhaʻa nō Paʻofaʻi, nō te hiʻopoʻa atoʻa mai tō rātou nei pae. Nō teie rā matahiti, ʻua haʻapaʻari, ʻua haʻapaʻarihia te mau hiʻopoʻaraʻa i ʻō nei, i Faʻaʻā nei, hōʻē atoʻa i roto ia Papeʻete, e te mau mūtoʻi nā te hau, e te tahi atoʻa manaʻo nō tātou, ʻua haʻapaʻari atoʻahia te mau hiʻopoʻaraʻa i roto i te mau motu, ʻo Moʻorea tei tāpeʻahia mai nō teie faʻahou matahiti, e te tahi poroʻi hopeʻa nō tātou, ʻoia Vaitiare, i mua i teie mau faʻaararaʻa, e tano hoʻi ia ia tātou ʻia faʻatura i te ture purūmu, e ia ʻoutou e hoa here mā, te parau hopeʻa, ʻia ʻoaʻoa tātou i teie ʻōroʻa pō matahiti ʻāpī e fātata mai nei, te aroha ia rahi, pārahi. Māuruuru maitaʻi Heimanu Manutahi, e tae noa atu ia Hoanui Atuahiva, nō teie mau parau ʻāpī nā tātou e tātou poroʻiraʻa, te faʻaitoitoraʻa i tā tātou mau mūtoʻi, i te raveraʻa i tā rātou tuhaʻa ʻia ara e aha te tahi fifi ʻia tupu mai. E teie parau poto peʻapeʻa nā tātou, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻo Fernand Roʻomataʻaroa i teie mahana nei, e faʻatere hau tahito teie, e mero tahito atoʻa nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua faʻaruʻe mai i roto i te 65raʻa o tōna matahiti i Tahiti nei, e tupu te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa i te hora 7 i teie pō i te fare pure Adventiste i Punaʻauia, e faʻahoʻihia tōna nei tino i teie mahana 5, hora 8 i te fenua ʻāiʻa i Rurutu, ʻo tā mātou ia e faʻatae atu nei te tāpaʻo tāmahanahana i te ʻutuāfare ʻati. Te tahi atu ā parau ʻāpī nā tātou i niʻa i te ʻōroʻa hopeʻa matahiti, nō te faʻahanahana i te matahiti ʻāpī, rave rahi o ʻoutou e tāpapa nei i te hoʻohoʻoraʻa ahi tiri, tītauhia rā e haʻapiʻi tōna faʻaʻohiparaʻa ʻia ʻore te tahi fifi ʻia tupu mai. Heimanu Manutahi, i niʻa i te mau hōhoʻa a Sophie Gebel, te mau haʻapāpūraʻa. ʻIa tae i te ʻōroʻa hopeʻa matahiti, e haʻapaʻaʻinahia te ahi tiri. ʻA taʻa noa atu i tōna nehenehe, e tāpapa iho ā te mau ʻutuāfare i te mau vāhi hoʻohoʻoraʻa nō te faʻaʻoaʻoa i tā rātou mau tamariʻi. Terā rā, e mea tītauhia e ʻia vai ara i niʻa i tōna faʻaʻohiparaʻa. ʻUa haere mai au e hiʻo mai te mea tītauhia hōʻē parau faʻatiʻa. ʻUa ʻite au i tōna maitaʻi e tōna atoʻa ʻino ʻia ʻore ʻoe e haʻapaʻo maitaʻi. ʻIa ara nā mua roa i tōna faʻaʻohiparaʻa, tītauhia iho ā e nā te metua e hoʻo. Te matahiti ʻua rahi roa tāʻu mau tamariʻi e nehenehe rātou e faʻaʻohipa. C'est s'écarter, toujours les bras tendus. ʻIa faʻatea i te ahi tiri, ʻia toro maitaʻi te rima ʻia tūʻama, haʻapaʻo maitaʻi te upoʻo, ʻia mau maitaʻi ʻōna i tōna paepae hauʻa haʻapaʻinahia, ʻaita ānei e tupu i te hōʻē fifi. Ça peut faire des dégâts. ʻA piti hepetoma te ʻiritiraʻahia te hoʻohoʻoraʻa o teie mau ahi tiri, e mai tei mātauhia e tae rahi mai te taʻata, piti mahana nā mua atu i te pō matahiti. I teie haereraʻa e ʻere i te mea hoʻo noa, e mea māʻiti maitaʻi rā te ahi tiri e hinaʻarohia. Généralement, avant Noël, les... Nō te ʻōroʻa Noera, e rave te taʻata i te mau ahi tiri tanotano, ʻāreʻa rā nō te ʻōroʻa hopeʻa matahiti, hinaʻaro te taʻata i te mea huru rahi ē e haruru teie ahi tiri. Un peu plus de bruit. Nō teie ʻāruʻi hopeʻa o te matahiti 2025, e mea tītauhia ʻia vai ara i te faʻaʻohiparaʻa o teie mau mauihaʻa, ʻia ʻore te fifi ʻia tupu. E te poroʻi hopeʻa, ʻia ʻoaʻoa tātou i teie matahiti 2026. Terā e taʻa ʻē atu te faʻaʻohiparaʻa o te ahi tiri ʻāra maitaʻi iho mai i tā tātou mau ʻanimara, inaha hoʻi ʻia pāʻina anaʻe te ahi tiri, e riʻariʻa iho ā te ʻurī, teie rā, tē vai ra te tahi rāveʻa ʻia ʻore rātou ʻia mataʻu, tā tātou ïa e hiʻo mai, te mau haʻapāpūraʻa a Tauhiti Toniua Musani, e te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. Nō te pāruru iā Gigi, tā rāua ʻurī ufa i mua i te haruru o te ahi tiri, eʻita ʻo Merehani e tāna tāne e ʻārearea i rāpae i tō rāua nohoraʻa i te pō. Oui, effectivement. E riʻariʻa rahi tōna i te māniania i te mōrī o te mau ahi tiri, nō reira i teie pō, e tāpeʻa vau iāna i roto i tō māua piha taʻotoraʻa, nō te tāmarū iāna, hope roa atu te mau haʻapaʻinaraʻa ahi tiri. E tē vai atoʻa ra te rāveʻa a te taote ʻanimara te tumu, i mua i te pūai o te paʻina ahi tiri e te mōrī purapura, e ʻimi iho ā te ʻanimara mai te ʻurī e te piʻifare, ʻia faʻaātea iā rātou. I te reo o te taote nō Fāriʻi Piti, faufaʻa ʻore i te tāʻamu te ʻanimara i roto i te ʻāua, e matara te tāʻamuraʻa, e horo te ʻanimara. E te tahi rāveʻa ʻoia hoʻi, te pātia ʻaore rā te rāʻau tāmarū ʻanimara. On a des sédatifs carrément, hein, pour les chiens très, très anxieux. Tē vai ra tā mātou pātia nō te faʻatoʻotoʻo i te rāʻau ʻamu. Te taʻatoʻa ra o te mau taote ʻanimara, tē vai ra tā rātou teie rāʻau Calmivet. E hōroʻahia teie rāʻau hou te hora 5 i te ahiahi i te taime e ʻaita ā te ʻanimara e topa i roto i te hepohepo. Muri mai, ʻaita e faufaʻa faʻahou tōna. Donc avant la nuit. Nō reira, ʻia ʻoaʻoa atoʻa tā tātou mau ʻanimara i te ʻāruʻi hopeʻa matahiti, tītauhia ʻia ara i tō rātou parau. E mai te peu noa atu, e moʻe iho ā rātou. ʻĀniuniu atu i te taote ʻanimara mai te peu e mātini roro uira tō te ʻurī ʻaore rā piʻifare, tē vai atoʻa ra te mau tāʻatiraʻa ʻanimara, ʻaore rā, te rāveʻa o te natirara. Tē faʻaara nei te ʻoire nō Papeʻete e ʻōpani i te mātete māpurua paraita i teie mahana mātāmua nō tēnuare tae atu i te mahana 3/7 nō tēnuare, mau mahana faʻataʻahia teie nō te tāmā e pēni tātaʻi e aupuru i te mātete māpurua paraita. ʻĀreʻa rā i rāpae mai, e tāmau noa te feiā tuihē i te mau māmā hoʻo tiare i te fāriʻi iā ʻoutou e ʻiriti faʻahou te mātete māpurua paraita ʻia tae i te 8 nō tēnuare i mua nei. Terā hoʻi, hope atoʻa teie veʻa nā tātou. Muri noa mai te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, e nō te mea hoʻi e tāhuri tātou i roto i te matahiti ʻāpī. Nā niʻa i te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa e te faʻatere nō Tino TV, tā mātou ia poroʻi, ʻia maitaʻi, ʻia ʻoaʻoa noa tātou i te matahiti ʻāpī. Mai te peu ʻua inu ʻoutou, ʻeiaha e faʻahoro i te pereʻoʻo, e mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei faʻahou tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na i te matahiti ʻāpī, niʻa iā Tino TV. I was a ghost, I was alone.